la faceva sempri in menzu a la campagna, comu un cani arraggiatu, pallida comu s'avissi sempri di 'ncoddu la malaria. Ni lu villaggiu la sapevanu sentiri la lupa. Pirchì non era sazia mai, mai, mai di nenti. Eccumi sugnu la gna Pina, saputa sentiri di tutta sta genti di ccà. Comu la lupa. No, non mi vardati cu disprezzu. Non sugnu tinta. Diu, Diu, chi mi facisti? Haiu scantu di tia e l'assummuru riliggiusu mi cummogghia tutta e m'astruppia. Ma l'omini no, iddi non m'astruppianu. Appartenunu a mia e sunnu lu me distinu e lu me dramma. E cu stu me piccari pi iddi mi portu di 'ncoddu a mia stissa la pena e lu castiu. Nanni, beddu comu un ciuri e friscu comu l'acqua surgiva, dici. Chi vuliti, gna Pina? A mia mi dici. Chi vuliti? Ma a tia vogghiu. A tia, ca si beddu comu a lu suli. E a tia ca si duci comu a lu meli. Vogghiu a tia, a tia, a tia, amuri miu. Itivinni. Itivinni. Non ci viniti cchiù nta lu curtigghiu. Li matri comu a mia miritassiru di moriri abbruciati vivi. Si l'avissiru a manciari li cani, li matri comu a mia. E tu, puru, Nanni, ca mi teni nta lu 'nfernu pi li capiddi, comu na pazza, comu na pazza. Chi vuliti, gna Pina? A mia mi dici. Chi vuliti, ma a tia vogghiu, a tia, ca si beddu comu a lu suli, a tia ca si duci comu a lu meli.